Noj qab nyob zoo txog rau kuv tsoom me phooj ywg cov hmov thiab tshua. Hnub no xws li kuv dab neeg Hmoob Thoj kuj npaj tau zaj neej neeg ntawm no yuav coj los mus piav rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog. Es ua ntej peb yuav los mus mloog zaj neej neeg ntawm no, kuv yuav thov kev pab txhawb nqa los ntawm tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Uas nej cov tsis tau los mus nias lub tswb pub rau kuv los nej ho pab los mus nias lub tswb pub rau kuv thiab nawb tsoom phooj tsoom ywg nawb. Es kuv dab neeg Hmoob Thoj muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus. Zaj neej neeg ntawm no kuj tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm lub npe hu ua Zoov Txam no nyob rau sab Moos Cab Moos Os ntawd. Mas tus txiv ntxawm no nws hais tuaj rau kuv hais tias kom kuv muab nws zaj neej neeg ntawm no coj los piav rau saum huab saum cua. Kuj yog ib zaj tshwm sim los rau ntawm nws ib tug txiv ntxawm thiab no na. Tus txiv ntxawm Zoov Txam no nws hais tias xyoo 1995 ntawd mas lawv nyob rau lub zos Moos Os ntawd. Mas lawv lub zos ntawd tsuas muaj thaj tsam li 20 tawm yim ntawd xwb thiab no na. Mas lub caij lub nyoog ntawd ces kuj txawm muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Nkaj Thoob no. Tus yawg Nkaj Thoob no mas lub sij hawm ntawd ces wb yog ib phaum neeg. Ces nws los yeej tsis tau yuav poj niam, kuv los yeej tsis tau yuav poj niam, peb yog tib phaum neeg na. Tab sis mas nws kuj yog lawm phaj yawg lawm ces peb kuj txawm muab hu yawg Thoob yawg Thoob no xwb os. Ces ob tus yawg Nkaj Thoob no ces ib tug neeg sam sam qaib noob qes tas zog thiab sam npua los mus rau tej aub tib si. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd mas nyiam sam tshaj plaws lauj, tej qaib tej npua ces yeej raug nws muab sam noob qes tas li. Kuv pom tus yawg Nkaj Thoob ntawd mus sam qaib noob qes mas kuj yog ib qho txaus hlub kawg nkaus li thiab lauj. Tej tug lau qaib twb loj tsawv yog ib tug rhaws qaib lawm. Ces lub caij lub nyoog ntawd ces yeej tsis tau muaj cov chais hwj txwv ntse ntse li niaj hnub niam no na. Ces nws tsuas siv riam nkaus xwb ces nws kuj txawm muab nws rab riam coj los mus hlais kiag tus qaib lub qhov quav ntag. Ces lub sij hawm ntawd ces nws los mus hlais ntawm qaib lub qhov quav mas kuj tsis hlais kiag qaib lub qhov quav thiab os. Nws yeej hlais ib qho nyuag nrug deb tsawv tsawv ntawm qaib lub qhov quav thiab ces nws mam cev tes mus kaus qaib ob lub noob puag pem na. Thaum nws cev ntiv tes mus kaus mas ua yuav kaus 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 lau qaib ntsej muag daj tag li. Nws muab nws ob lub hauv caug tais kiag tus lau qaib ob sab ceg rau ntawd ces kom ib tug pab tuav ob sab tis ces nws ib sab tes hlais ib sab tes kaus ntag. Nws xa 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 lau qaib ntsej muag daj tas ces nws mam cia li muab xaws kiag rau xwb ces cia li muab tso plhuav mus ces muab av daj pleev xwb. Ces kam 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 tej tug lau qaib tuag kus, ho tej tug ces kam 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 kuj rov qab ciaj los lawm thiab. Ces tej tug ciaj los ces kuj yog tej tug lau qaib sam zoo zoo rog rog tas zog na. Ces thaum lub sij hawm ntawd tus yawg Nkaj Thoob ntawd sam sam qaib noob qes tas tsis ntev xwb ces lawv kuj txawm hais tias, Ab yawg Nkaj Thoob, koj yog ib tug neeg siab tawv tawv thiab koj sam sam tau qaib noob qes ces koj ho pab peb coj mus sam noob qes npua thiab soj no na. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd kuj txawm cia li pais muab tus npua ntawd noob qes sam thiab. Ces yog muaj ib tug maum npua twg yug tau ib pab me nyuam npua ces yog tib co me nyuam taw npua xwb ces kuj txawm kom tus yawg Nkaj Thoob ntawd pais pab sam no na. Ces cov neeg zej neeg zos ces yeej thov ncig zos lees tus yawg Nkaj Thoob kom mus pab sam noob qes npua xwb lauj. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd ces niaj hnub mus muab cov niag nyuam npua ntawd ntes sam noob qes ces sam ib ob tug, sam plaub tsib tug, sam cov neeg zej neeg zos cov npua ntawd. Ces yog hais tias tej tug neeg twg yog muaj npua coob ces lawv yeej muaj ib nyuag tug ntawd coj los pub rau tus yawg Nkaj Thoob thiab no. Ces tus yawg Nkaj Thoob los kuj yeej muaj muaj siab mus ua zog sam npua noob qes thiab ces ob sam sam npua noob qes tas ces tau tsis ntev rov tom qab no tus yawg Nkaj Thoob ntawd kuj loj tiav hluas ntsug lawm thiab ces nws kuj mus yuav poj niam thiab. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd yeej yuav ua ntej kuv thiab no na. Tus yawg Nkaj Thoob yuav tau ib xyoos kiag xwb ces kuv kuj txawm yuav xyoo tom qab xwb thiab ntag. Ces ob kuv twb los mus muaj ob peb tug me nyuam lawm, ho tus yawg Nkaj Thoob ces yeej tsis tau muaj me nyuam li ntag no na. Ces thaum tus yawg Nkaj Thoob twb tsis tau los mus muaj me nyuam li ntawd los tus yawg Nkaj Thoob yeej tseem sam sam npua noob qes tas zog li. Ces nyob rau hauv peb lub zos hauv ces kuj txawm muaj ib tug kwv tij muaj ib tug txiv aub mas nyiam nyiam mus tshov maum rau ub rau no. Mas aub pheej nyiam mus tshov maum rau lub caij 9 hlis ntawd thiab no na. Ces tus kwv tij ntawd txawm laj laj mus nrhiav nws tus aub, nws tus aub ces kuj txawm yog ib tug txiv aub uas nyob rau hauv tsev xwb tab sis mas nws laj laj mus nrhiav ces nws kuj txawm tuaj hais rau tus yawg Nkaj Thoob ntawd hais tias, Ob, yawg Nkaj Thoob lauj, kuv niag aub cuav zos dhau hwv lawm, koj pab mus sam niag aub lub noob qes sob yuav ua li cas no? Ces tus yawg Nkaj Thoob kuj txawm hais rau tus kwv tij ntawd hais tias, Ab, tsis tau sam aub noob qes dua ib zaug thiab lauj. Ces lawv kuj txawm hais rau tus yawg Nkaj Thoob hais tias txawm yog tsis tau sam thiaj kom koj sam no tiag. Ces tus yawg Nkaj Thoob kuj txawm hais tias yog koj hais tias sam ces sam xwb tiag no na. Ces lub sij hawm ntawd ces cov laus kuj cem cem yawg Nkaj Thoob lawm thiab os. Yawg Nkaj Thoob ntawd nws txiv thiab nws yawg los kuj hais rau yawg Nkaj Thoob hais tias ub Nkaj Thoob na, yog aub lawm mas tsum nawb. Sam mas peb cov laus ib txwm sam mas sam txij npua los mus rau qaib xwb os, aub peb tsis tau sam dua kiag li, koj sam ua dab tsi? Ces yawg Nkaj Thoob kuj txawm hais tias sam yuav ua cas na niam thiab txiv, tej noob qes aub no xwb ces sam tsuag tsuag xwb los mas. Ces yawg Nkaj Thoob txawm hais li ntawd ces cov laus kuj txawm hais rau yawg Nkaj Thoob hais tias yawg Nkaj Thoob, yog hais tias 90 los koj pheej yuav mus sam tus kwv tij ntawd tus aub lub noob qes no mas ua no lauj. Koj mus mas koj yuav tsum hau me ntsis cawv mas koj yuav tsum ua tus niag qau qau cawv mas dawm pig pig poog poog mus na. Mas kom tus kwv tij ntawd yeej meem muab nws tus aub ntes cia mas koj mam mus sam thiaj li os no na. Ces lub sij hawm ntawd ces tus yawg Nkaj Thoob kuj txawm hais li ntawd rau tus kwv tij neej tsa ntawd thiab. Ces tus kwv tij ntawd kuj txawm pes muab nws tus txiv aub ntes tau tseg rau pem tsev ces kuj txawm tuaj hais tus yawg Nkaj Thoob. Ces tus yawg Nkaj Thoob kuj txawm muab ib hwj nyuag cawv coj los hau ob nyuag pas pleev qhov ncauj kom tsw cawv no na, tej laus yeej ib txwm hais li ntawd no. Ces tus yawg Nkaj Thoob hau ob nyuag pas kom qhov ncauj tsw cawv xwb ces nqa rawv rab nyuag riam mas ua txuj dawm pig pig poog poog mus ntag. Mus txog rau pem tus kwv tij ntawd lub tsev ces kuj txawm muab tus txiv aub ntawd khi rau nraum zoov ces tuav rawv tus txiv aub xwb. Ces mus txog rau ntawd ces tus kwv tij ntawd nyob tib pob ntawd ces tus kwv tij ntawd kuj txawm hais rau tus yawg Nkaj Thoob hais tias, Ob, yawg Nkaj Thoob, ua li cas koj yuav mus kev pig pig poog poog li koj es ua cas koj qaug cawv lawm los ua cas koj yuav nqa teb rab riam li koj no na. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd kuj txawm teb rau tus kwv tij ntawd hais tias, Qaug cawv dhau hwv lawm, hau hau cawv ib hnub no qaug cawv dhau hwv lawm. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd cia li los mus nthos nkaus tus kwv tij neej tsa ntawd tus aub lub noob qes sam ces aub quaj heev tsis heev li lauj. Ces lub caij lub nyoog ntawd ces lawv yeej ob peb leeg tuav thiab ces tus yawg Nkaj Thoob kuj txawm muab tus aub ntawd sam kiag tau lub noob qes lawm ces mam muab av daj pleev kiag rau ntawd ces muab dab tsi xaws tsuag tsuag rau xwb ces muab tso plhuav ces txiv aub mam dhia tej lias rau puag tod lawm mas kev dhia kev yaim pob tw lawm lauj. Txaus luam dhau os. Thaum aub kev khiav kev yaim pob tw lawm ces ob, tus yawg Nkaj Thoob ntawd ua txuj ua tus niag qaug qaug cawv pig pig poog poog hais tias, Ob, ua li cas nej tseem cia tus aub ua dim lawm thiab nej tsis cia tus aub rau kuv sam noob qes no na. Ces lawv kuj txawm hais rau tus yawg Nkaj Thoob hais tias, Ob, yawg Nkaj Thoob, cas koj tus ntawm koj es qaug cawv tsis qaug ncaj qaug ncees, cas koj tseem cia li los muab kuv tus aub sam noob qes tas li koj lawm thiab no. Nws ua txuj hais li ntawd rau tus yawg Nkaj Thoob no na. Ces tus yawg Nkaj Thoob hais tias, Qaug cawv dhau hwv lawm tsis paub li tiag, kuv xav hais tias no yog dab tsi no kuv txawm hlais xwb no na. Ces kuj txawm hais li ntawd ces ob, lub sij hawm ntawd ces kuj txawm muab tus kwv tij ntawd tus aub lub noob qes sam lawm lauj. Ces cov neeg zej neeg zos hauv ces lawv ib yig yeej tu ib tug txiv aub, ib yig yeej tu ib tug txiv aub thiab no. Ces lawv kuj tu ob peb yim ntawd thiab ces kuj tu yim puav yim puav thiab ces lawv kuj pom tau hais tias tus yawg Nkaj Thoob ntawd siab tawv heev sam tau aub noob qes lawm thiab. Ces lawv tus twg los tus kuj tuaj thov tus yawg Nkaj Thoob pes sam cov noob qes aub thiab los muab noob qes aub mas sam ncig zej ncig zos thiab. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd kuj txawm muab cov txiv aub ntawd sam sam noob qes tau kiag tsis ntev rau tom qab no xwb, tau thaj tsam ntshe ob xyoos kiag xwb no na. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd tus poj niam kuj txawm cia li los mus muaj kiag me nyuam lawm thiab ntag. Ua cas thaum tus yawg Nkaj Thoob ntawd tus poj niam mus muaj ib plab me nyuam ntawd ces yug kiag tau los kuj txawm yog ib tug me nyuam tub. Tab sis mas cov tus me nyuam tub ntawd yug tau los yeej tsis muaj noob qes hlo li no na. Tib lub pob tais du lug thiab muaj tib tug qau xwb no. Ces tus yawg Nkaj Thoob thiab tus pog Nkaj Thoob nkawd kuj txawm hais tias ua cas tus me nyuam no txawv tag npaum li ntawd. Ces kuj txawm mus hais rau cov neeg zej neeg zos hauv kom lawv pab tuaj saib saib ua cas tus yawg Nkaj Thoob nkawd tus me nyuam tub ntawd txawv ua luaj li. Tsuas yog muaj tib tug qau tso zis xwb, ho yog kom muaj lub noob qes tsis muaj li, tib lub plhaub nkaus xwb, tib lub lo li xuas tsis muaj noob qes hlo li. Ces thaum loj zuj zus tuaj ces lub noob qes cia li pawv li lawm no na. Ces ob lub sij hawm ntawd ces lawv kuj txawm hais rau tus yawg Nkaj Thoob hais tias, Ub, yawg Nkaj Thoob, ua li cas neb tus me nyuam no cas yuav mus txawv tag npaum no li? Peb yeej tsis tau pom dua hais tias muaj ib tug me nyuam tub yuav tsis muaj noob qes li. Muaj kuj yuav tsum muaj lub plhaub, tsis tas li kuj tsum yuav muaj ib lub tshuav ib lub pob, ua cas ho tsis muaj tag nrho lub noob qes li, lub plhaub los tib lub lo li xwb. Ces tus yawg Nkaj Thoob hais tias yeej tsis paub li thiab tiag, xyov cas tus me nyuam no yug los cas yuav txawv ua luaj li. Ces lub sij hawm ntawd ces cov kwv tij ntawd kuj txawm hais rau yawg Nkaj Thoob hais tias kom yawg Nkaj Thoob cia li mus nrhiav ib tug txiv neeb tuaj ua neeb saib tus me nyuam ntawd, es ua cas tus me nyuam ntawd yuav tsis muaj lub noob qes ntawd li no na. Ces tus me nyuam ntawd nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li uas 5 mus rau 6 hli xwb ces tsis muaj noob qes li ntawd li lawm. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd thiaj li mus thov ib tug txiv neeb tuaj mus ua neeb saib tus yawg Nkaj Thoob tus me nyuam. Ces tus txiv neeb ntawd kuj yog ib tug txiv neeb laus ua neeb rau hauv lub zej lub zos peb lub zos Moos Qos hauv thiab os. Ces thaum ua neeb tag nqis los ces nws kuj txawm hais li no rau tus yawg Nkaj Thoob hais tias, Ub, yawg Nkaj Thoob na, koj muaj kev npam kev khaum loj lawm lauj. Ces tus yawg Nkaj Thoob kuj txawm hais rau tus txiv neeb ntawd hais tias, Ub, es koj hais li ntawd no kev npam kev khaum yog khaum dab tsi? Ces tus txiv neeb ntawd kuj txawm hais rau tus yawg Nkaj Thoob hais tias, Ub, kuv saib raws li qhov no mas koj tau muab tej tsiaj sam noob qes los lawm ntau tus heev li na. Mas lwm yam mas hais tias hauj sim na, hais txog ntawm cov aub ces koj muab sam coob dhau heev lawm. Ces qhov no ces yog cov aub tsis txaus siab rau koj es cov aub los rau txim rau koj xwb na. Ces tus yawg Nkaj Thoob kuj txawm hais rau tus txiv neeb ntawd hais tias, Ub, es hlob yog li yuav ua cas? Ces tus txiv neeb kuj txawm hais rau tus yawg Nkaj Thoob hais tias, Kuv tsis pom qab ua cas li thiab tiag, kuv kuj muab teem teem rau lawm thiab. Tab sis mas tus me nyuam no mas txawm kho los yeej tsis pom qab yuav kho na, tab sis mas neb yuav tau ua siab ntev hlub. Neb yuav tsum tau hlub tus me nyuam no mus kom txog hnub uas nws tsis muaj nws na, neb txhob muab nws hlub ua dau ua dig, txhob cem ua dau ua dig, txhob muab ntaus lawm. Tus me nyuam no yog los ua kev npam kev khaum rau neb xwb hos. Raws li kuv saib hauv no mas yeej tseem tsis tau tas na tub na, kuj txawm hais li ntawd rau tus yawg Nkaj Thoob os. Ces nyuam qhuav tau kiag tsis ntev ntawd xwb ces tus me nyuam tub ntawd txawm cia li mob nthawv nthav, txawm cia li tuag kiag li lawm thiab. Ces ua li cas tus yawg Nkaj Thoob ntawd nkawd nyob kiag tau tsis ntev rau tom qab xwb ces tus pog Nkaj Thoob ntawd kuj txawm cia li rov qab los mus xeeb kiag ib plab me nyuam dua. Thaum yug kiag tau los ces ua cas tus me nyuam ntawd tsis muaj noob qes ib yam nkaus thiab. Tib tug pob tais du lug muaj tib tug me qau xwb ces yawg Nkaj Thoob ces ntsej muag ntshaus tag, pog Nkaj Thoob ntsej muag ntshaus tag. Ces kuj txawm cia li rov qab muab tus me nyuam ntawd coj los tu tu, tus me nyuam ntawd twb loj dua tus hlob lawm na. Twb muaj thaj tsam li 6 mus rau 7 hli ntawd twb pib sawv tsees tsees lawm. Tab sis mas tib lub me du lug zoo nkaus li tib tug me ntxhais xwb tab sis ho muaj tus me qau tso zis thiab no na. Ces lub caij lub nyoog ntawd ces yawg Nkaj Thoob thiab pog Nkaj Thoob nkawd tsis pom qab ua li cas li. Ces peb nyob rau lub zos Moos Os ntawd mas kuj mus deb tsawv tsawv mas thiaj mus txog rau lub zos Moos Oo thiab no na. Ces kuj txawm tuaj ib tug txiv yawg nyob rau puag pem lub zos Moos Oo tuaj txog ces kuj txawm tuaj txog hauv peb lub zos Moos Os ntawd. Ces lub caij lub nyoog ntawd ces tus txiv yawg ntawd kuj yog ib tug txawj txawj ua neeb saib cov neeg uas saib hmoov thiab no los mas. Ces thiaj li mus thov tus txiv yawg ntawd tuaj mus ua neeb saib tus yawg Nkaj Thoob nkawd tus me tub ntawd. Ces thaum tuaj mus ua neeb saib tag ces thiaj li hais rau tus yawg Nkaj Thoob hais tias, Ub, koj mas ua kev npam kev khaum loj lawm na. Kuv ntsia ntawm no mas yeej tseem tsis tau tas thiab tab sis ua li no na, koj kav tsij npaj ib co xyab ib co ntawv kom ntau rau kuv, thaj tsam li ib yam 100 ib yam 100 ntawd rau kuv coj mus them rau lawv seb lawv puas zoo siab os. Yog hais tias kuv them tag rau lawv es neb yug tus me nyuam rov tom ntej no yog tus me nyuam ntawd zoo lawm no ces yog zoo lawm na. Ho yog hais tias neb them tas rau es neb yug tus rov tom ntej tseem zoo li qub thiab txhais tau hais tias yeej them tsis tau tau tas lawv tsis tau zoo siab thiab no na. Vim rau qhov kuv saib hauv no mas koj muab tej tsiaj sam noob qes los lawm coob dhau lawm, tsis hais qaib tsis hais npua tsis hais aub, koj yeej sam tag nrho li lawm ne puas yog? Ces lub caij ntawd ces tus yawg Nkaj Thoob kuj txawm hais tias yog kawg, thaum yawg Nkaj Thoob tseem hluas thiab thaum yawg Nkaj Thoob yuav kiag poj niam ntawd mas yawg Nkaj Thoob ces sam npua thiab qaib noob qes ces sam heev tshaj plaws rau thaum hluas. Ho thaum tus yawg Nkaj Thoob los mus muaj neej kiag ntawd ces sam aub li ces sam heev tshaj plaws no na. Ces tus yawg ntawd thiaj li hais rau tus yawg Nkaj Thoob, tus yawg ntawd mas txheeb ze tus yawg Nkaj Thoob thiab os. Ces kuj yog tus yawg Nkaj Thoob ntawd ib tug yawg thiab no. Tus txiv yawg ntawd kuj txawm hais rau tus yawg Nkaj Thoob hais tias, Yawg Nkaj Thoob, koj sim xav mas, tej tug txiv neej Hmoob uas yog peb cov Hmoob kiag es tsis muaj noob qes yuav tau ib tug poj niam tsis muaj ib tug me nyuam li. Es lawv xuas lawv hais tias tsis muaj noob qes no es tu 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 siab tsis txawj tag na. Es tej tsiaj no los yeej ib yam nkaus li yus tib neeg thiab los mas koj pheej muab sam ua dab tsi na? Yog hais tias tsis xav tu ces kuj txhob tu aub xwb, tu tau lawm ces kuj kav liam xwb, tseem muab lawv coj los sam noob qes ua dab tsi? Koj sam li no ces kuj yog ib txoj kev npam kev khaum loj heev rau koj li lawm ho yawg Nkaj Thoob. Ces kuj txawm hais li ntawd rau tus yawg Nkaj Thoob na. Ces yawg Nkaj Thoob kuj tsis pom qab hais li cas thiab, ces yawg Nkaj Thoob cia li teb hais tias, Ab yawg, kuv xav hais tias tej laus hais tias kom haus me ntsis cawv ces sam xwb no, ces tsis ua cas no. Ces tus txiv yawg ntawd kuj txawm hais rau tus yawg Nkaj Thoob hais tias, Sam mas sam tu puav xwb, koj mas muab sam ntau dhau hwv lawm ne. Leej twg tuaj thov koj mas koj yuav mus sam tag nrho tej aub zej aub zos, koj muab sam tag nrho ces kuj yog ib qho khaum loj lawm. Yog sam ib ob tug xwb mas yuav tsis muaj dab tsi thiab, tab sis koj muab sam ntau dhau hwv lawm ne. Kuj txawm hais li ntawd rau tus yawg Nkaj Thoob na. Ces kuj txawm hais rau tus yawg Nkaj Thoob hais tias, Koj kav tsij npaj kom tau nyiaj txiag thaj tsam ib yam 100 ib yam 100 ntawd kuv coj los mus thov seb cov tsiaj ntawd puas yuav zam tau rau koj na. Yog hais tias tus me nyuam rov tom ntej no es neb yug tau los es yog tib tug noob qes nyob rau ntawd muaj noob qes lawm ces txhais tau hais tias pab tau lawm na tub na. Ho yog hais tias neb yug tau los rov qab zoo li qub ces txhais tau hais tias coj mus them los tsis tau tag tej nuj nqis no na. Ces tus yawg Nkaj Thoob tsis pom qab ua cas ces thiaj li txiav tau ib co nyiaj txiag xyab ntawv ntau li ntawd rau tus txiv yawg ntawd. Ces tus txiv yawg ntawd coj mus ua neeb ces muab xa coj mus them tag rau tej aub ntawd no na. Ces lub sij hawm ntawd ces nyuam qhuav muab them tag rau tej aub ntawd tau tsis ntev xwb ces tus pog Nkaj Thoob nkawd tus me nyuam tub ntawd txawm cia li xiam kiag li lawm thiab. Hnub ntawd nkawd mus pem teb ces cas tus me nyuam ntawd cia li quaj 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 ib hnub nkaus no na. Ces quaj npaum nkaus li mus raug dab tsi li lawm lauj, quaj quaj ces quaj quaj ntsej muag xiav tas ces cia li xiam li lawm xwb thiab. Ces cia li tsis pom qab ua li cas ces cia li tsum li lawm xwb thiab no na. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd ces hnub ntawd ces nws kuj txawm mus rau pog nram teb. Lub caij lub nyoog ntawd mas txawm yog lub caij uas las las nplej na. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd kuj txawm mus las nplej rau pog nram teb ces cov nplej tab tom txij nkaus qhov tso. Ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd las nplej tag rau puag tim ntug teb ces kuj txawm taug ib yav cav los no. Ces nws los ces daim niag teb ntawd ces twb yog cim thib ob lawm ces cov cav teb nyob rau hauv teb hauv ces tib co cav ntoo qhuav qhuav thiab cav ntoo tev tawv tag li lawm. Ces ntuj kuj tseem los los nag thiab ces tus yawg Nkaj Thoob kuj txawm taug yav cav tid los no ces los los txog rau tom ib nrab cav. Ces ob sab niag ko taw mas nplua nplua tas zog na, lub caij las nplej ntawd mas los nag ces ko taw ces ib txheej av nplua npleev xwb. Ces yawg Nkaj Thoob taug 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 cav los txog tod ces cia li npleem plaws ob sab niag ceg tuaj loo saud ces cia li tib ntug yawg Nkaj Thoob pob tais lauj. Thaum teg yawg Nkaj Thoob pob tais ces yawg Nkaj Thoob ces khov nkoos ces quaj pos nkaus rau puag hauv pob tais lawm xwb. Ces poob kiv luas rau hauv qab ca lawm ces lub sij hawm ntawd ces yawg Nkaj Thoob ces hnyav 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 ntsub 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 ntsaj ntsaj puag tid tuaj. Ces ib pliag thaj tsam li ntshe yuav luag ib xuab moos yawg Nkaj Thoob mam li nkag nkag tau los txog rau tim tsev teb tim no. Thaum los txog rau tim no ces yawg Nkaj Thoob ntsej muag daj tas li lawm lauj. Ces lub sij hawm ntawd ces yawg Nkaj Thoob kuj txawm los rau pem tsev ces lub pob tais o o tas zog. Lub pob tais ces o nkoos lam ho lub noob qes ces tib lub o o xwb lauj. Ces tus pog Nkaj Thoob kuj txawm mus nrhiav tshuaj li ub li no coj los pleev pleev rau yawg Nkaj Thoob lub pob tais thiab. Pleev pleev tau tsis ntev rau tom qab no ces kuj zoo lawm na. Thaum zoo lawm ces ua cas tus pog Nkaj Thoob cia li tsis muaj ib tug me nyuam hlo li lawm. Ces lawv sawv daws kuj txawm hais rau tus pog Nkaj Thoob hais tias ua li cas pog Nkaj Thoob nkawd cia li tsis muaj me nyuam li lawm es puas yog nkawd caiv lawm no na. Ces tus pog Nkaj Thoob ntawd kuj txawm hais rau lawv sawv daws hais tias nkawd yeej tsis caiv li ho, yeej tso muaj li ntag ho no na. Ces ua li cas lawv hais li ntawd rau tus pog Nkaj Thoob ces lawv kuj txawm hais tias, o, yog li ntawd ces ntshe yawg Nkaj Thoob tsis muaj noob qes lawm pob, koj tsis xuas. Ces lub sij hawm ntawd ces pog Nkaj Thoob mam li los mus xuas yawg Nkaj Thoob lub noob qes ces o, los xuas ces pawv lawm tiag lauj. Thaum pawv lawm ces tus pog Nkaj Thoob ntawd ces lub siab lub ntsws ces cia li ua ntoj ntug yuav muab tus yawg Nkaj Thoob nrauj xwb. Ces tus yawg Nkaj Thoob ces chim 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 xav mus noj tshuaj tuag li lawm xwb na. Ces lawv sawv daws thiaj li hais rau tus pog Nkaj Thoob hais tias kom tus pog Nkaj Thoob ntawd ua siab ntev los mus yuav tus yawg Nkaj Thoob. Txawm hais tias tus yawg Nkaj Thoob tsis muaj noob qes lawm los kom tus pog Nkaj Thoob ntawd ua ib siab yuav tus yawg Nkaj Thoob no na. Ces tus pog Nkaj Thoob no cem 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 tus yawg Nkaj Thoob hais tias niag siab tsis ncaj, tsiaj nyob tsiaj pes muab tsiaj noob qes sam tas, zaum no npam tag noob qes tsis muaj li lawm. Ces zaum no ces tus pog Nkaj Thoob ntawd tsis yuav tus yawg Nkaj Thoob ntawd li lawm, yuav tus yawg Nkaj Thoob ces twb yog yuav los rau ntawm tej me tub me nyuam. Es yog hais tias yus ib tug txiv twg tsis muaj me nyuam tsis muaj tub muaj ki, lwm hnub yus laus yus ua li cas? Lwm hnub yus laus es yuav tsis muaj leej twg yuav kwv yus mus pov tseg, tej tub kwv tub tij xwb xyov lawv puas yuav hlub yus no na. Ces tus pog Nkaj Thoob ces chim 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 ces tus pog Nkaj Thoob cia li muab tus yawg Nkaj Thoob ntawd nrauj kiag li lawm. Ces tus pog Nkaj Thoob ntawd cia li muab tus yawg Nkaj Thoob nrauj kiag ces cia li khiav kiag mus yuav kiag ib tug txiv lawm thiab. Ces thaum yuav kiag tau tus txiv ntawd tsis ntev xwb ces ob tus pog Nkaj Thoob ntawd cia li los mus muaj kiag me nyuam lawm ntag lauj. Yug kiag tau tus me nyuam mas yug kiag tau tub yug kiag tau ntxhais ces tej me tub me nyuam ces twb loj plhis nco. Ces lub sij hawm ntawd ces yawg Nkaj Thoob ces yeej tsis muaj leej twg yuav los mus kam yuav tus yawg Nkaj Thoob li. Mas peb nyob rau lub zos Moos Os ntawd ces lawv yeej paub tag li na. Cov neeg zej neeg zos hauv lawv yeej paub tag, ho cov neeg txheeb ze uas nyob rau peb tej zej tej zos uas ze peb ntawd lawv yeej paub tag tus yawg Nkaj Thoob li. Ces lawv yeej tsis kam yuav tus yawg Nkaj Thoob li, hais tias yuav yawg Nkaj Thoob los twb tsis muaj noob qes ces tsis muaj me nyuam. Ces txawm yuav los yeej tsis tsav qhov twg no ces lawv yeej tsis kam yuav li. Ces thaum ntawd ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd cia li los mus nyob ua ib tug yawg nrauj tsis muaj poj niam me nyuam li. Ces cia li los mus nrog cov tub kwv tub tij nyob ces nyob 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 ces yawg Nkaj Thoob twb laus laus lawm na. Ces peb nyob tau tsis ntev ntawd xwb ces tus yawg Nkaj Thoob ntawd ces lawv kuj txawm muaj cov kwv tij neej tsa tuaj tos tus yawg Nkaj Thoob ntawd los mus nrog lawv nyob rau puag yav 52 nram no lawm. Ces yeej tsis paub hais tias tus yawg Nkaj Thoob ntawd xyov los mus nyob li cas rau li cas ciaj los tuag li lawm no na. Es tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib tsoom mloog cov hmov thiab tshua, hnub no kuv muab tus txiv ntxawm Zoov Txam zaj neej neeg ntawm no muab piav coj los xaus los tso tseg li no xwb. Es tus txiv ntxawm Zoov Txam txawm hais tias kuv muab koj zaj neej neeg ntawm no coj los mus piav tsis txhij tsis ntxaws tsis txhij tsis txhua los koj ua txiv ntxawm koj zam lub txim pub rau kuv nawb. Es kuv dab neeg Hmoob Thoj muaj lus ua tsaug ntau rau koj thiab muaj lus ua tsaug ntau rau cov mloog txhua leej txhua tus. Es peb mam sib coj sib caw mus mloog rau zaj rov tom ntej, sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.